dämandan da wa dee ben wan. Ŋu kui̱ kɔn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn ɣöö lor yɛ, dɔ̱ŋ dee kɔn ŋa̱c. Dee kɔn pal puɔ̱ny ni ɣöö. Wa kä cam jɛ jɛ ŋa bi ŋa dee lɛ kä duɔ̱ɔ̱r kä diɛ ni ba ŋäc ciek dee lɛ. Cu kui̱c kɔn wun bä diɛ ni ba ŋäc ciek dee lɛ ba cɔɔl ciek dee lɛ ba wä lor. Jɛn ɣöö ŋäc kɔn ɣöö ja̱ dee duɔ̱ɔ̱r. Bɛ ben yɔ banɛ ciek dee banɛ yɛ cɔl. Kɛn kɔn ŋa̱c bä yɔ mi cɛ ben. Dɔ̱ŋ bɛ lon kutdan yɔ kɔn ciek dee cɔl kä cɛ lo̱k. Dɔ̱ŋ bɛ ben yɛn kutdan dɔ̱ŋ cɛ buk kut ciek dee. Yɛn ɣöö kɔn na banɛ jɛ päl. Banɛ jɛ päl kä but banɛ kulɛ bɛ latdɛ mi wä ruacdan kulɛ wä lo̱k. Jɛn banɛ kulɛ da̱k kɛ koc ɛ ben. But kɛ ɣöö tëë kui̱ yiëë jɛn lɛt ta̱a̱m ci ta̱a̱m. Kɛn ciek dee banɛ cɔl ciek dee ni nyɛriɛ ban ben wä kɛ jɛ kɛl. Bi kɔn ben wä lor kɛ jɛ kɛl. Kɛn koc cɔl ɛ ciek. Cɔl. Cɔl. Nyakɛ tuɔk. Nyakɛ tuɔk bër. Kɔn liŋ nɛy ni jɛ cɔl bi cɛ ben kä kui̱ nɛy ni dɔ̱ŋ dee yɛ ŋa̱c kɛ yɛn ji̱n la ciɛ yɛn kunɛ la cɔl kɛ. Ku yɛn la bi thiec na. Thiec kɛ ni. Ci nɛy ruac ca liŋ ɛ bi. Bɛ ca lar ɔ bä ku cäŋ dee ben kɛ jɛ ken ɛ kulɛ lar. Ji̱n ŋuc thok latdä. Kä mɛ cɛ yuath thiaŋ wä bi. La bi walɛ la guic kɛ ni ɔ dɔ̱ŋ dee kɔn kulɛ wä luɔk. Ŋu lo̱k ɔ lat thok ni. La thuɔk ba lor kɛ jɛn tam mɛn tam ba rɔ wä bi. La thuɔk mi cɛ lar yɛ la thuɔk. Cɛ lar yɛ bi walɛ. Cɛ lar jɛn kuay lɛ cɔl kɛ yɛ. Lɛ cɔw ni wala cɔw ni. Dämanda. Nyɔk ni mi ti ŋäc thi̱n. Di lar ɣöö cɛ ben. Cɛ dee kɛn ci na lɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn mi ŋa̱c jɛ i̱ bee ŋa̱c jɛ ɛn lɔcdɛ ko̱ cɔwdä. Mi cɛ la̱th yɛ i̱ bee ko̱ dämandun jɛn ɣöö wiaa luɔr bi mi cɛ lɛ wä. Ɛn bɛ lɛ jɔl. Kɔn ŋäc kɔn ɛ biɔɔr. Kä ji̱n jiɛ kulɛ guic kä ɣöö biɔɔr luɔr nyin dɔ̱. Ama ci ben. Ok, bi nɛy ku lor ɛ jɛn ci ben cɔwdɛ. Ni cia nɛn tɛ. Ni cia nɛn tɛ. Ŋu ba lɛl ɔ tɛ ɛ kac kä jɛ ciɛ a wut. Jɛn ɔ tɛ banɛ wä banɛ rɔ jɛ wä lo̱k. Yɔ mi bɛ ŋot kɛ ta̱a̱n tëëk jɛ kä mɛt ben. Bi kɔn yu ŋa̱cnɛ jɛ ciek kɛ lɔcdɛ nɔmɔ. Diɛ cɛ yuat jɛ ba yu ŋa̱cnɛ jɛ yuat jɛ. Jɛn ɔ banɛ wä. Jɛn cieŋ mɛ cia jurä. A bä kɔn mi cieŋ wala. Jɛn wä dee yɛn jur cieŋ mi cia. Amu gua nɔŋ mi jɛn cieŋ. Ba mi gɔaa kɛn ma, you know, wi̱c jɛn ta̱a̱rɛ kɛn ma, tɛl lɔcdɛ lo̱ŋ go̱o̱r cɛ ni. Jɛn ciɛ bɛny piny, bɛny ni piny ni wal ni la wun. Jɛn ciɛ la wun. Jɛn dhol tɔɔl lo̱ŋ ni. Jɛn ma lo̱ŋ buth ni ni. Jɛn ma lo̱ŋ buth tɔɔl lo̱ŋ ni. Wä ci lɔcdɛ lo̱ŋ ni. Jɛn kɛn ma. Jɛn ciɛ ŋu ci ni. Jɛn. Wan bɛrɛ mal. Ba bay kok ci. Bay kok ci. Alaska wee. Alaska wee gɔaa kɛn ma. Mɛ ci wul ben la in mɛ ni nɔ thil te cam. Cam jɛn te na yiër te ne yiër ma. I̱ wa ti yiër. Ta yiër caŋ ni yiër thɛm liɛŋä jɛn jiɛn ɛ nan caŋ ni yiër. Jɛn ama ŋi̱ny ne ɣöö ti yiër. Ciek janä. Ciek jathin. Ciek jathin. Ciek kan ma di. Ma ciek te ta dɔŋ. Ɛŋu yi la ni ciek. Diɛ bɛ ŋa̱cni ji̱. Diɛ bɛ ŋa̱cni ji̱ ji̱n kärɔa. Kä ciek dee yɛ ku lo̱ŋ ma ci. Kam lɔn wä ni dee päl dɔɔk dee mi lo̱ŋ yɛ ciek. Dɔɔk bɛ wulɛ bɛ päl kɛ jɛn binu nɛmɛ. Binu bɛ ji̱n ɛ ŋäc kɛn ma wä ci. Jɛ jay kɛn ma jɛn ci bɛ. Jɛn ci bɛ jɛ lar yɛ ci bɛ. Ma nɛ bun nɔ kɛ nɛ nɛ nɔ. Wä ci ben cieŋ dan kɛ mal. La tɔm tuɔk. Mëë ben dee jɛ gɔl. Bay kok cieŋ thua diɛ. Yɛ yɛn tarɛ gan ma la la nɔ ci na thɛrɛ wal. Ayɛ. Cɛ ya thɛrɛ kuän. Cɛ nɛ thɛrɛ kuän. Mɛ ti na dä. Kana mɛ ti yiër yio̱w diaal la lɛ ti yiër gan. Lakin yio̱w diaal lɛn ŋa̱c jɛ. Mɛ la lɛ kɛ mɔ kuacɛ. Kä thɛlɛ boyfriend bu ciek. Thɛlɛ dhɔl a te rin cuɔt. Bi wä ŋa̱c ji̱. Bi ŋuan ciek bi wä thiec yio̱w. Mɛn mɛr kɛ mi ci lo̱ ruac yi dämuɔr lo̱ŋ la ci rɛ mi ci raan däk. Yɔ inɛ kulɛ thiec nɛ bi dun a wä juaŋ nɛ. Cuɔl a nyɛ mɛn ɛ cuɔl a. Amen bɛn. Nyakɛ riay ŋu ci bä. Gac. Baby, hello. Siri banana. Baby, come over. Ayo, baby. Ɛn cɛ mɛn cɛ mɛn ɔ lor yɛ ŋu la riɛ kɔn ŋu ra. Baby, cɛ mɛn lor cɛ mɛn. Ɛŋɔ. Ŋu la kɛ bi period mɛ cɛŋ ya cɛŋ period mɛ. Baby, kura ŋu cua kɛ bi period ba. Ɛ lɔ mɛ mɛ ka ji. Lɔ ila wɛ kuru ku cuku. Bɛ nyur gua baby. Ya cu diɛ. Ya America mɛ. Ɛŋu ciɛ lɔ gura. An nhɔk i̱ ciɛ lɔ luy ya kä jiɛ lɔ akɔt. Aje dee. Tɛr dee kɛ yiet bee. Tëë miɛ. Ala yila. Ai, ai. Nɔm danɛ mɛ. Gura ni welcome gura. Yilɛ lɔŋ ŋäc na Africa ko. Baby, why? Ɛŋu ciɛ lɛ lɔ. Baby, wuna de wuna de. Ciɛn gurɛ na duɔ gurɛ la ji̱. An mi ca wä yuat ji̱ kä telephone ca wä rɛy gaat muɔr bä ci kɛn a wil ci malum a wil liɛw jɛ. Tɛ ga̱ jɛ bua kɔk a ciɛn a ji̱ la na ruɔk a yɛrɛ. Ɔ ci kɔn bi lat yɛn a kɔn ci wä yɔn ni duel a ni kɛ röm. An ci tim a loŋ wä. Kä tiɛm cɛ timi. Lɔc la wä kuru ku cuŋ ma. Baby, wä ci puɔ̱ny path guan a. Ay ay mi kɛn ɛn mɛr kɛm yɔ mi wuɔk diɛ la buny ni ɛn tɛm mi liɛŋ a. Mi rɛy cual rɛy luak buɔy. Kuacɛ di. Jin la ni wiaa dɛl. Kä jɛ rɛy gua̱a̱r dɔɔŋ di. Ay. Gurɛ nhaka ji̱ lɔ. Nhaka ji̱ lɔ gurɛ. Duna nɛ mɛ yiël lɔ mɛ lɛy na. Ci yiël tɔ, ci yiël tɔ da. Ay ku Jackson lɔ mɛ. Jɛn gua̱a̱r kuɔn Jackson. Aŋu ci yiël lɔ mɛ gat mɔ. Tiey ni kɔ. Ga aŋu yiël lɔ mɛ ciɛ. Ciɛ rɔ na mɛ wuni cɛ na kɛlɛ du. Ciɛ rɛ wican puɔt bä nuɛrɛ. Nhaka jɛ lɔ lɔcdɛ ciɛ mɛ. Ɛn ɛ ŋɔm dɔŋ ɛ. Duŋ ciek nɔmɔ wur cu ya kek nɛ. Ɛn ɛ wun yɔr kɛ yɛn rɛ rɛ. Ɛŋu lɛ yɔr ŋɛn ciek ɔn gal. Ciek wur ɛ. Kam ŋu mɛ yɛ lɛy ni kam ka der yaw kɛ nɛ wun mɛ kɔ ciek. Ɛ ji̱ cɛ pɛl, ɛ ji̱ cɛ pɛl ko tɛk ti ŋäc yɛ piny. Dɔ bia dun wur lat ɛ yɔ. Ɛn kä ma cɛ tan. Kuɛn ni wala kuɛn na binä. Ɛ yiëë mi jiääk din. Kuɛn ni wala kuɛn na. Kuɔn ni kuk ni yɛ ŋu. Ni ciɛŋ la yɔk. Ni ca pal yɛ wä yɛn lor gua̱a̱ thok ka lor yɛn thin kä mi wa lor wi̱i̱ riɛn nhial dunda bath. Ca rɔ jom gawa. Kä jɛn ciɛ guiɛ kä rɔadɛ. Ci lɔcɛ ci kueth. Mi yɛn ci kɛl wut mi ni wal. Dap ni yɛn cɛ kuɛn di. Ci kuɛn kä dap ni. Kä wiaa dhor kun iram wä gɔl di kɔn bia kuɛn bä di bia dɔŋ dhɔra. Cɛ rɔm kɛ run diaal ti däman. But yiëë mi jiɛk ya rɛydun yɛn diaal go̱r ɔ pal kui̱dun. Cäŋ ɛ cäŋ lɔ pal. Jiɛn yɛn walɛ, jiɛn yɛn walɛ dhɔrɔ ni mɛ ca raan go̱r thi̱n, jiɛn yɛn walɛ mɛ ci Kuoth Nhial cɛ däman dun nööŋ jiɛn yɛn. Wä liŋ ɛn amɔ. Ɛ jɛ ram ɛ däk cieŋ. Imagine. Lɔcdu ca nhiec pi tikä kä. Ɛ ciɛ. Kan nhiec pi tikä ma. Lɔc nɛmɛ, lɔcdu nɛmɛ, lɔc nɛmɛ cɛ lɔc golden. Lɔcdu bumɛ tet cɛ lɔc golden. Gɛn ma mëëdan mëë. Ci ciɛ kä däk lɔŋ pi tikä. Bi ni ni cäŋ bi kulɛ ben. Dɔŋ dee cieŋ dee kulɛ bi gɔaa. Ci mal rɔ ciek. Dee kulɛ mat ciek dee. Ca lɛ ciek nɛ jiɛk. Ala nɛ ti ci guic ti weekend kɛ gaani kä nɛ ti moc riɛk kä di tueth ji̱ kɛ kɛ ti. Bi kɛp kɛ kɛn tin tueth yɛn cɔwdä kɛ bi wi̱du kui̱ yɛn gaa. Bi wi̱du kui̱ yɛn gaa. Kä nɛ ti däk dhɔr kɛ ti nɛ ti jiɛn kɛ walɛ. Jɛn jiɛn kɛ walɛ. Ɛ jɛn mi ci kɛn jiɛn ba jiɛn dhɔr ba. Thɔŋ nɔ ba naŋ kun ma thuk ba kɛ wä jiɛk. Kɛ cɛytan ni a rɛy. Nɛ ti kɛ kɔn jiɛn bi kulɛ wä kun maar mi ci kɛn jiɛn ci wä dhɔra. Jɛ ram däk cieŋ. Wala gör ram kɛ kun maar. Kä cä wa gur dee wi̱i̱ yɛn gur kɛ bia bi lat. Jirɛ ki bi ŋa̱c kɛ nɛ. Ala muɔthu ruacɛ ruac nyaatdä nɔ. Gu yuk kudɛ mi a bi lo̱w liŋ bi ŋuɛn a dun. Cua diɛn ma thok ran ŋa̱c. Nyaŋ. Malɛ. Ya ba ma. Yɛn ɛ thi̱n. Yɛn ɛ thi̱n. Mal mi gɔaa. Kä cia nyuur a kɔc rɔw. Ɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä ci nyiŋ wun. Nyiŋ ci kɔ ŋa̱l. Kä ni lɛ guil pan. Jɛn ɛ nyɔɔdɛ. Kä cieŋ ji̱ gua̱n dhuaar lɛ gɔaa ban ji̱ cieŋ kärɔ̱. Ɔ, cɛ cop kɔ mal gua̱n. Cɛ cop kɔ mal. Kä dee ci lɛ ben kɛɛl ja cuŋ kɔ gua̱n dee ben cieŋ. Yɛn dee yɛn bi jiɛk. Kä wä nɔn kɔm. Wä nɔn kɔm bä bi nyuur kɛ jɛ. Kä kua nɔn kɔm bä den ci na lɔ duun. Na ci lɔ duun na dee piny lɛ lɛ. Piny lɛ bi ŋuan raar kɛ cɔwdu. Ji̱ yuɛth wɛy kɛn nɔŋ ni gua̱a̱k kuec. Ma, mi cia bak ma kɛ gua̱a̱k nɔŋ ni gua̱a̱k dhuaarä. Kä tɛ bä wä duel gua̱a̱k bä jɔk ilɔ wä cat ɛmɛ. Yal ilɔ jɛ ko ci a bul ruac ɛ ta̱a̱ kɛ lɔ ti dee jɛ kɛ lɔ la. Gua. Ɛn wä duel ɛ. Gua. Ɛn ɛ jɛ bia mal kɛ lɔ cieŋ. Gua gua. Tɔ nyam bul. Gua gua. Rɔ ra yɛn man. Kɔn ɛn wä yuat ji̱ bä kɛ ni ne bä kɛ duel na duel la jiäkä. Tha̱a̱ŋ gua̱n la wa la yuat ɛ kɛ nɛt. Ga̱ jɛ pay kɔk cɛn an cɛ rɛ wal kɔrɛ rakä mɛn cɔl kɔrɛ nɛt bay rɛ kɛ tha̱a̱ŋ. Cin ci ko̱l yɛ bä rɛc. Ga̱ mi diɛ lɔŋ mi ca kɔl woi ko̱l a bä. A tuɔk. Tuɔk in raar. Tuɔk in raar kɛ mɛn cɔl cɛn bä yɛ bä kɔrɛ raar. A ga̱ jɛ ma di tɔ̱ ni yɛn gat. Yɛn ba kam ni raar ca kam raar ma nan. Yɛn wä ko̱l a diɛl a bä rɛ. Kä ca gɔaa lɔŋ. Ci ji̱ cieŋ ci kä jiäk mal. Mal lɔŋ. Ɔ, ci ciek bi jiäk gɔaa kɛnɛ gaan mɔɔr. Ciek gɔaa kɛn ciek gɔaa kɛ la pek nyin nɔŋ gɔaa. Ɔ. Bia lɔ ruac. A thok a thok. Ca kuac. Cäŋ a gat dee ca thɛt a kuän ma gat. Ca gat dee a thɛt a kuän la buni nyin nɔŋ gɔaa. Ni ma nan ker nɛ bin ca bay ni la pek nyin. A thok. Ca kuac riɛŋ mi di̱i̱t a puc gatdä. Nyaatdä mɛn daanɛ ni mi cɛ lɛ jiäkni jɛ cɛ puɔ̱nydɛ lɛ moc kɛ juey. Gatdɛ gat mi thuɔ̱k mi ken mi nɛn. Ɣän bä nhɔak ɣöö bi kɔn bi jiäk bä tëëk ti göörä dee yɛ bi luäk kɛ kööra mi di̱i̱t la jɛn ɛma naath kɛnɛ diaal. Ɣän muɔɔr kä ɣän man nyaatdä. Mi tëë mi tuɔɔk cɛ dee kän cɛn ɛ lät i̱ gatdä. Ciɛ muɔɔr bä kɛ nɛy ti tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ kɛ duŋ mi kɛ nɛy ti thil luɔt cäŋ jɛn ma la but ɛ tɔ̱ɔ̱c ɔ cɛ ciɛ to̱o̱du thätdikä cɛ ciɛ maani thätdikä. Cɛ ciɛ muɔɔr thätdikä. Ciɛ ca la̱r ɛ kɛn ciɛ muɔɔri. Ɛ cɛ ku bɛ nɛn kɛ waŋdä bä. La burɛ tɔ̱ la tɔ̱. Ɛ kɛ min la̱r ɛ cɛ bɛ nɛn. Ɛ tɔ̱ ɛ ku. Ɛ kä ca mi gɔaa gatdä. Ɣän tëëkɛ ruac mi göörä bä kuën ji̱. Kɛ nyin kɔn bä kɔn kɛ kɛp ɛ ciɛ kɛ dɔ̱ŋ tëë ciɛ muɔɔri ti kän yɛn jiäk ti dee ilɛ bä göör cieŋ mɔ. Ɛ tɔ̱ ɛ kui̱. Ɣän nyaatdä mɛndan gatdä. Thilɛ riɛk. Mëë jiɛn ɛ cieŋdä gua̱a̱ mëë jiɛn ɛ la ɣöö nyamä kä kä kɛ ɣöö jɛn ɛ nyiman wuni. La thätdɛ ni wuni kä. Ɛ jɛn nyuur ɣän gua̱a̱ mëë ŋuɛ̈tni cäŋ cɛ wee lɛl ɛ dual ɛ jɛ la ben ɛ dua̱c kɛn ɛ jɛ bä rɔɔdɛ jiɛc bi duŋda ɣöö thätdɛ. Ɛn tɛmɛ dee wiaa riɛk kä nyaatdä mɔni dee kui̱c. Nyaatdä mɛndan lät kɛ diaal thilɛ lat mi jiäkä jɛ cäŋ ɛ lat kɛɛl gatdä. Lät kɛ diaal wä kɛn ɛ gɔw. Thaal ɛ kuän thilɛ diw dee dhɛ pi̱w thilɛ diw wëë kä ta̱a̱ wun thilɛ riɛk cäŋ kɛl kä lakɛ bieyni thilɛ riɛk. Mɛ guur in daan cɛ jiök i̱ nyaatdä lam ni guur thuɔɔk ɣɔl i̱ kɔaŋ. Mi bɛ math kuɛ nɛy ti di̱t la kɛn ɛ tëk ɛ kɔaŋ ɛ bo̱r in daan ɛ jɛ lɛl nɛy la luäŋ ɛ kuɛ nɛy ti di̱t. Nyaatdä mɛ la riɛkdɛ mɛ la riɛkdɛ mɛn ŋa̱cɛ kä jɛ gatdä. Mɛn di̱i̱tdɛ bi liɛŋ ɛ walɛ kä nyaatdä mɛ ŋa̱cɛ. Nyaatdä mɛ daan tëë buɔ̱m ŋi̱ny mi ken mi nɛn. Buɔ̱m wi̱cdɛ. Buɔ̱m wi̱cdɛ tet. Ala pɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ gatdä. Nyaatdä mɛ daan mi ciɛ duäcɛ ciɛ duäcɛ ciɛ duäcɛ ciɛ duäcɛ ci rɔɔdu gueth ga̱a̱c mi thuɔ̱k. Dee wee cuɔr a tetdɛ ni liɛl ni mɔ gatdä. Ɛ jɛ riɛk in di̱i̱t ɛ ŋa̱cɛ kä nyaatdä nɔmɔ. Nyaatdä riɛk mi dɔ̱diɛn. Bɛ kuɛn ni liɛl a. Bɛ kuɛn ni puɔ̱ny liɛl wut tɛny ni nɛnɛ. Ɛ jɛ riɛk ɛ ŋa̱cɛ kä nyaatdä kɛ thil liɛl wut kɛ muk luth. Ji̱n ɣä la. Lät kɛ diaal thilɛ kɛ diw. La mathu. Ɛ jɛ ruac ɛ la̱r ɛ ji̱n nɔmɔ gatdä. Mani ruac mi gɔaa gɔaa ram lɛr raan duɔr jɛ ma. Thok thok thok. Puɔ̱ny, don't worry, don't bother, don't cook yourself. Huh? Ta̱a̱ kɛ tëë rɛy ci ni kɛ inɛn mathu. Mi wee liɛl ɛ wee kuɛth. Wee kuɛth mathu ɛ. Cu di bɛ liɛl man ŋuɔth ɛ. Ɣän kä cɛ gɔaa gatdä. Tiapä. Ɣän nɔ gu. Cɛ ku cop ni puɔ̱nydä. Ɛ kä kuɔ ŋuɔth gatdä. Ŋuɔth ɛ dɔɔk guɔ̱n jɛn bi wi̱cdɛ ben ɣän gatdä da̱a̱n. Kam nɛn ŋäcɛ päl ni naarä bi päl dɔw ga̱ cɛy na nöŋ cɛy na dhaadu. Wa duec kɛ jɛ tëë thi̱n mɛ dɔw kä ɣaar thilɛ mi dɔw. Ɛ gatdä ka kuɔt tëë dɛy dhɔru. Dɔw kä ɣaar bi päl dɔw kam nɛn ŋäcɛ cɛ cak duec. Jɛ luɔt ɛ gatdä ɛn täämɛ ɛn ba cɔl bi yɛ loc cäŋ. Mɛ la but kɛ jɛ kɛ tɔɔc. Ɛ wiaa ruacɛ. Mi la pek kɛ jɛ kɛ nin mi la pek kɛ jɛ kɛ tɔɔc. Cɔlɛ mi ci ɛn ba cɔl bi kɔn ruac dee bi ŋa̱t dee ti kɔn diaal thi̱n. Go̱r dee liŋ. Ɛ kä ruac mi gɔaa bä cɔl gatdä. Nyaatdä a cär a go̱r dee a dakä wun mɛr kɛm gatdä. Baby, baby, mɛn bɛn. Bä cɔl, bä cɔl. Cɔl ɛ di. Cɔl baby. cɔl a baby, hello. Sweet banana, baby, come over. Dɔɔk kä ruadɛ. Mɛni mɛni. A ca nyaatni mɛ wi̱cdɛ mal ɛ puc Kuoth gua̱di̱n mi dho̱n mi la tɛl ɛmɛ wi̱c kɔam ni mɔn däm. Nyɛ dhɔli. Bɛrɛ. Ca nyaatni bia kɔ lɔrɛ. Jɛn ɛn tɛrɛ kɔn bi nɛy luny bi wi̱c cäŋ kɔn bi nɛy lɔ ruac ila ci bi tup. Ani bi duɔ̱ɔ̱p cieŋ bi ŋa̱c bi dhɔl bi kɛ yɔt. Ruac mi bi nɛy lɔ lat kɔn jɛ nyaatni. Bia kɔ lɔ duɔl nyaat. Bi nɛy lɔ duɔl. Nyɛ dhɔli. Ɛn mɛn ciöl ji̱ nyaatdä mi tɔt. Cɔwdu ci nɛy jiäk ɛn gua̱a̱mɛ. Ci nɛy thuɔ̱k ɛ mal, ci nɛy te lat nɛy kɛ ci nɛy kɛ lat. Jɛn cɛ jiɛɛn cä ja̱a̱ bä wä cieŋ tëëkɛ riet cɛ lat ti göörä bä bi thiec kä ji̱. Jɛn la bun ji̱n kɛ tɔ̱ɔ̱c. Cäŋ a lat ci lɛt la ci gaan man cikɛ thätdi kä. Thämi lɛt di cieŋ baŋni piny ci do̱r yiɛc ci dëëcni kɛ lak ci ja̱a̱l moc kɔmni. Kä ram bi kä mɛr kɛmɛ mi ben a raar la tëëkɛ ja̱a̱l ti ŋuan. Di cieŋ a yiɛc ni bakä. Di pi̱w a jɔm piny. Di dëëcni tin ci lɔ di ka lak di kɛ gɛr. Kɛ ba cieŋ ba bi jek a gɔaa. Mɛn cia riɛk kä ji̱ mɛn jek i̱ bɛc puɔ̱nyni bi la̱rä. Puɔ̱nyni mi jek i̱ bɔ cie ci gat jek bɔ kɛ kɛn ni̱n a pay ben kɛ cɔwdu ti. Bi la̱r bä kɛ la raan a luaŋ. Mi ti bi ci lo̱ŋ ni jɛ cieŋ ciaŋ ji̱ jiäk a gaan man ni mëë tëë jɔ̱ɔ̱r bi la̱rä. Kɛ go̱o̱r jɛ bi nɛy kɛ kuɛn kɛ tɔ̱tɔ̱ ni cɔwdu. Ma ci latdu ben di̱i̱t wä woc a kɛ ji̱n pi̱i̱th rɛy dhɔli ji̱n nyiman dhɔli. Latdu ben di̱i̱t in di̱i̱t in di̱i̱t gua̱a̱ cɛ wä thi̱n a bi kuën ɛn tääk. Lat kɔn a kamdä kɔn a ji̱ bi a lat ma ŋɔ̱ɔ̱ŋ ma cieŋdu kɛ nyaal la lät ni man duɔ̱ɔ̱r. Kui̱ci latdä mɔ. Ŋa̱cä jɛ nyaatdä. Ɛn cɛ diaal ɣöö tëë ti cä lo̱k tëë cä lo̱k bɔɔn ëë cä kɛ päl koc ci nɛy kɛ bä ruac koc raan kɛɛl mi cɔwdu jiɛn bä la ilɔ ciaŋ wä jiäk. Kä ta̱a̱ rɛɛk ɛmɛn bɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Mɛ cɛ ben ɛ la thuɔ̱k puɔ̱nyni cu jɛ cän malakir ɛ la thuɔ̱k. Kä ci ɣöö tëë mi lo̱kä. Ti na cieŋ bɔn dee kua̱ wala raan a kok ti ko dee ciek raan dee lɛt jɛ. Puɔ̱nyni la cu jɛ ma di. Ji̱ mɛr kɛmɛ tɔ̱ ma di yɛ jɛ ci kɛn jäl baaŋ. Di yɛ jɛ ci kɛn bi baaŋ puɔ̱nyni ni mɛ jɛ cu. Ɛn cɛn niɛn. Wut cɛ cak nhɔk ni a tɔ̱ niɛn ni la raan kula niɛn thilɛ jɛ kuɔ̱ny niɛn la nɛn la mi cɛ kula bä raar cɛ la jiɛn ci piny kula baaŋ. Mi dɔ̱ cɛ la ben thok duëë raar bä kula lɔ niɛn jɛ la but kɛ niɛn. Ɛn cɛn niɛn a wut diɛw jɛ ti wɛl la math. Wɛl ma ma din cɛ niɛn la niɛn a wut ben a puɔ̱ny ni na ma kɛn waŋ te thiaŋ la baŋ ni piny na. Niɛn cɛ la ben a dee jiɛn ɛn cieŋ dee la ben kudu. Ci ji̱ gat kä tɔ̱ɔ̱c dan bä thok duɔ̱p dee mi ji̱ gat bä. Cɛn bä la ri kui̱ gat kä. Ɛn tɛmɛ nyaadɛ. Ɛn tɛmɛ bä ci yɛr na. Ku raan mi guur mi ŋɛth jɛ i̱ ci ku di tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ math. Wut näk ɛ. Guic yɛ cie tëëk a wal i̱ ca ba rɔɔd. Wal an tëë ti la an ka guic ti bo̱o̱r an ti la yorɔ mi nɛ duël ci nɛ rom ku gɛk nɛnɛ. Ba waŋ da̱a̱r wä nɛnɛ ba kä ka̱m raar kä mi lɛ ti yom nɛnɛ ba kä yuɔr thokdɛ. Bi puɔ̱nydɛ kulɛ buɔ̱m. Ma din puɔ̱ny rɛl puɔ̱nydɛ diaal a ben kä raar. Mɛn kɔc a di̱th ŋäc ji̱ ca ji̱k la kɛɛr lith. Nyaadä kä mɛ lan mi gɔaa nyaadä. Ɛ jɛn ma din wula ni ni wubänä la wubänä. Puɔ̱ny ni na mɛ guic i̱ nyuɔr nhiam bi cɛn ɛ jek. Go̱o̱rä rɔ ni köl mɛ dee tɔ̱ɔ̱c thin ɛ tɛ cɛ däk cɛ li̱w ma din. Dhol cɛ riɔr. Nyaadä na mɔ ci riɛk mi ci juɔc a jɛn duŋ wal ɛ tɔ̱ kä ca mi gɔaa nyaadä. Ɛn tɛ cɔwdu dee yɛ thiec gua̱a̱dun i̱ yɔɔk ɛ wee. Ɛn waŋdɛ la yuɔr ɛ tɛ nyaadä dee gul ɛ moc kɛ waŋ. Di yɛ wä lar ɛ yɔt dee baba di moc kɛ waŋ kɛɛl nyaadä. Jɛ ruacɛ bä nööp in tɛ mi ciɛ juɔc ɛ ca jɛn ɛmɔ duŋ mal. Ji̱n bi loc dhɔru. Jɛ ruacɛ ma go̱o̱rä bä lar. Duŋ da duŋ waŋ a ci ruec duŋ waŋ duŋ waŋ. Waŋ kɛɛl ma ci ruec nyaadä. Kula waŋ rɛ wala waŋ kɛɛl. Cäŋ a waŋ diɔk kɛ la nyal mɛ lɛl a lɛl bä. Dee tha̱a̱ŋ diɛl a wä lɛl piny kɛ la ka. Wee. Nyaadä duŋ waŋ cuɛ pär wee. Mëë jɛn ɛmɔ kua̱n nin kɛ ji̱ mɔ. Bɛr bɛr guur waŋ nyaadä. Bi lɛ bi ni yɛn nyuur kɛ. A can thuɔk ruac. Kɔn thuɔk. Bi wä ni cieŋ di. Gɔaa bä la rɛ bä gua̱r moc waŋ rɛ wala thuɔk. Ani jɛn ma. Wär cieŋ nyaadä. Tëë mi ca ba nyin ni. Wär cieŋ nya dhɔɔli. Tëë mi ca kam in. Ey, kulɛ lɔ cieŋ ni thok kuel. Ca ka ŋuɔn kɛ jɔl ca. Yɛn kɛ nyiŋ rɛɛk dun. Kuacɛ di. Kua. A ka la kɛ thok kuel. Kɛn cɛ rɔ kuŋ ni. Dee kɛ kɛpɛ ni nɛy. Jɔl ca kɛ mi cɛ ma ba kol ku lɔ ciɛk la lɔ tɛŋ ni kuel ku wä. Nyan dhɔɔli. Nyaadä dee ku la ni nɔmɔ ni. Ni a waŋ a tɔm jiäk a kɛ cäŋ a waŋ wäl cä kɛ dee bar gua̱n. Gua̱n a la ni ni jɛn a cuat gua̱n mɛ. Mi yɛl a te wal pɛn a ni ni gua̱n dee moc ni kɛ wel. Ciɛ wä nyaadä la dɔlɛ. A duŋ kɛ wal gua̱n. Kua cɔwdɛ la mɔ cɛn a dee moc ni waŋ bi jɛrɛ. Mɛn dɔŋ ɛn ci kua̱r yɛ wut a la tɛl gua̱ wut a mɛ wä bɛ kɛn cɛ mɛth kɛ bäŋu. Ciɛ cɛ nyuee kɛ juac ɛn da̱a̱n a la ga̱a̱t a la. Kɛn a cä lɛ dhal kä nyaadä bi na wä. Wal a tɔ dɔŋ bi kun nyaadä moc gat. Bi gat a jɛ la buɔ̱m nyaar ran cieŋ. Duŋ wal bi nyaadä wä pal jɛ ruëëc ɛn täämɛ. A wa. Ŋuan lɛn kä.